Masa be kami nueng di son Raja ni baru naruh masih kami hamba kami. Jadi menurut pertubuh ni baru tan maeng tuhamu dengan hula-hula seragi sida walok kamu dosa kangen pas atam pertikan otomo. Rodo kami na baru selamat jalan mana baru. Dot amang baru tapa-tapa sehat amang baru dah. Setiap hari kita jumpa. Jadi au takas waktu kamu au pangarat terutong balai pangarat tu ya cedok au udah baru di besok na selama jalan ma na baru jadi kamu aka helakku terlalu mau begitu sakangan nasi parapat malah ni saya mau musidi dia mau aka helakku nabi itu erong hal pendokon batu pitu nasare tahun dak tohoi sada mahamu sidi ala na sonom ma diamu hula kamu pajaitan Halo. Patro kamu non tuhami ala na ibok along dibok kami Gawe mah. Ulus Takas penan hupa. ulus solong Halo. tudi siro pasaton nami Halo. pabuamu ma anon amang boru botima hata jak kami sia sida balok Mau lihat ya. Songoni ma tuhamu na saluhut na bonasuhut nami Raja ni pamuruan na hotobot tami. Dia roro nami sial luat na dawi. Molo ni pakilala hodo lima perlu ni ada bataki di tabatak. Molo alani dauna walu jam perjalanan bodari nai sobinoto bay. Tukali obat pulu penwaeng sajam. Saya 40 nga walu hari opat 22 naroha lobisiani dobe anggalani dauna alaya ni perlu naman waengon ala ulon ni batak asa bidahami bakke ni boto nami naroha nami jadi nak tulobi tulai may son waeng asa tabah lae mangadopi sude akka paramon emoloni do masa sonari arta do di gulu tanggo yanakon anggo bapa si tua-tua loro dengan pada parroa jadi iru pangidu tomu sudi anakon nami bapaon parroha namuna do una ka warisan dituntut alai babakna tui sebe nonon kan iro jadi mak gogo pangiduan nami tuamu na salukna merhiti manuang dia roro nami dison ubak kami perbuepir merhiti boras pirtodi atain na tua-tua nama dok pirpoki ma bahul-bahul pacalongan pirma tau dini amun salukna anak nami
tibok madalan ni pacamotan. Matutu. Marhitay manuain. Di pasu-pasu dia mentah di batama. Marhitay ulam muna sa darion. Di ulaon sari matua ni iwoto namyon. Tuari namang ihut. Di pasu-pasu hamu. Sada dayo naik unang mardua songod day nunu tuak. Sada haga beon sada hamorak kamu tuki jangan nyari. Di pudian niya tonon. Asa jupak songod ni tua-tua. Situ beri pakat, tu situ beri hodang. Tu siya mga laka, tibok makadalan ni para saulian. Di pasu-pasu ni mata de batama hamu. Marhiti udah tatuak katikin na mangihut. Dia kan na sotubuan anak. Di pasu-pasu de batama, makila masin na daw, majonu siyan na jonok. Jupang di tikina, seorang anak akan na seorang anak, seorang aboru akan na seorang aboru. Di pasu-pasu ni mata da, tutiki na mangihuton. Asa, suwak soni ma, dia keberen iba, naso marhaso hotan. Di pasu-pasu di bata, di baturu sirukan itu dina to kateki na mangihuton. Asa, tumibu, dapotan rokan itu di, sibay naka goklas ni roata tutiki na mangihut. Asa, digitang ni saluhu na tuhamuna saluhu na aka yan akon nami, donon nami ma son nindo tua-tua. Tiko batu ni rumah, eneng batu ni sopo. Nunga gabe na tua-tua, batu gabe na mahamuna saluhu na. Matutu. Di pasu-pasu de batama mu saluhu na. Marhite uras ni soko wag kami todo. Jadi pan musik ngami. Gabe, emang gabe. Batang mo musik na hobar tu si. Hopo, maju. Lamar-lamar lagi. Lanjut.
Jadi ini tulang kami hula-hula nami. Tuksongoni penaboy hubat kami manoba-noba hula-hula nami. Mudah-mudahan matujulannya Arion lam tabar rezeki nami marlas las marohamu na majalo sabuti ma sa kami pamuruamuna. Jadi naroha tu kamu sida balok sadata meta gabe zal horas. Jadi moliate ma diamu raja ni boru takas dohamu poporani raja namar roha Gabi, ada dot Diwek kamu ma sobamu merhite ringgit namar matai tung mat sigurang moliate ma ipasa ronami tu hamu. Adong doha tain na tutua namar dok bago namar halto ina niagata dung marmeyang. Bahoras sa tong salhuna hula-hula muna na majalo. Batu gawin na tumorana mahamu. Boru na Matuto. mga alian. Asa soni ma hatani raja ni boru wah utus si pulyama. Amak para musi nami disinoksipul na yung ulan nami hami namar hula-hula badamang nanatua-tua tinahu mulal tiyo binayat pangwatan. Badamang godak si tiyo-tiyo paro mo to hasatan.